Haino khungsa auto malkhung tei Tata Jazz malkhung lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khoroknwi malkhung sonai. Patimung Boxanagar Oxford International bwskango. Puila o sago dukhu mannairokno twlangjakha Boxanagar Primary Health Center o. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. Salbrum thakliya lahar patimung kwlai sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasui phaimani. Tangsalo haino khungsa auto malkhung tei private malkhung lahar patimung kwlai sago dukhu mankha khoroknwi malkhung sonai. Patimung Boxanagar Oxford International bwskango. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Maniknagar amchaini Sunil Sutradhar mungwi khoroksa borok Tata Jazz private malkhung sowi nogo kiphilwi tongmani jorao yak narwgwi manya wngwi TR07A3821 marini khungsa auto malkhung bai thutai rwphaimani koktwma. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha Boxanagar Primary Health Center o. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Hapania sakham nogo. না, একটা RTA, road traffic accident নিয়ে দুইটা পেশেন্ট আসলো আমরা বক্সনগর সামাজিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রেতে। তো তাদের থেকে জানতে পারলাম যে একটা অটো এবং প্রাইভেট গাড়ি মুখোমুখির কারণে road traffic accident হয়ে পেশেন্টরা আমাদের হসপিটালে ফার্স্ট এড ট্রিটমেন্টের পরে একজন একটু সিরিয়াস, নাম হলো সাইফুল আহমেদ, দুপুরিয়াবান, বয়স আনুমানিক 25, ওনাকে টিএমসিতে রেফার করা হয়েছে। কি, হ্যাঁ, ব্যথা পাইছে কোন জায়গায়? ব্যথা পাইছে কোমরে, প্রচণ্ড ব্যথা পাইছে ডান হাতে এবং ফ্র্যাকচার হওয়ার চান্স সম্ভাবনা বেশি, তার জন্য আমি রেফার করে দিলাম। ব্লিডিং কোনো এমন আছে না? না, সেরকম ব্লিডিং তো, অ্যাক্টিভ ব্লিডিং কোনো নেই। সিরিয়াস না? না, এত সিরিয়াস নেই, কিন্তু ফ্র্যাকচার হওয়ার চান্স, তার জন্য আমি অর্থো কনসাল্টের জন্য রেফার করে দিয়েছি। Abo hai lahar patimungni koktwma mankhano patimung thaio thangwi soikha police. Paithago police phai o auto malkhung tei Tata Jazz malkhungno thanao twlangwi thangmani koktwma. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Sonamurani simi Musrapni kokthum, Chini Khorang.